Przyjaciel mój ogon ma. Przyjaciele z Kieszonkowa. To ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. I kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Gdy ci smutno i szaro dookoła i nie wiesz, co robić masz, z Kieszonkowa przybędzie wnet przyjaciel, co szczęście ci da. Gdzieś jakiś zwierzak pragnie z całych sił spędzać z tobą każdy dzień. Wystarczy, że życzenie powiesz, a on zjawi szybko się. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu, on miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień, uśmiechnij się, bo nastał nowy dzień. Przyjaciel mój ogon. Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Na co jeszcze czekacie? Podarunek, część druga. No wiesz, bo ten... Słyszałem różne rzeczy o tej jaskini. Podobno naprawdę nie ma dna. Jak się do niej wejdzie, to nie można wyjść. I bardzo dobrze, o to nam chodzi. Słuchajcie uważnie. Flo wejdzie do jaskini, żeby szukać magicznej kropli. Będziemy mieli szansę odebrać jej klejnot przyjaźni. Jeśli przez wasze tchórzostwo nam się nie uda, będziecie woleli zostać w jaskini, niż mieć do czynienia ze mną, jasne? No dość gadania, wchodzimy. Przygotuję dla Flo naprawdę wyjątkową niespodziankę. To tutaj? Pamiętajcie, od tej chwili trzymamy się razem. Nie wolno nam się rozdzielać. Zrozumieliście? No pewnie, wszystko jasne. Flo, nie odstąpię cię na krok. To już niedaleko. Co za nudy. Kamienie... Kamienie, kamienie. To tutaj. Jak wam się podoba? Niezły, co nie? To zwykły kamień. Dla was tak, półgłówki, ale Flo wyda się taki piękny, że nie będzie mogła oprzeć się pokusie i będzie chciała z bliska obejrzeć ten cud natury. Dlatego kto tam wpadnie, nie ma już nadziei. Nigdy więcej nie ujrzy słońca. Co ty robisz, Zimo? Nie będę wam tłumaczyć i tak... Co za niesamowity widok! Co to takiego? Wspaniały stalagmit, Magic! Widywałam takie tylko na zdjęciach w telewizji. Ostrożnie, patrz pod nogi, a... Magic! Flo, nie podchodź tam! Nie! Stopnie są śliskie i jakoś dziwnie pachną. Gratuluję czułego węchu, Williamie. I ma. To twoja sprawka! Oczywiście mogliśmy się domyślić. Nie uprzedziliście swoich przyjaciół, że powinni być ostrożni? Zwłaszcza, gdy stąpają po śliskiej trawie. Wyłaź, nie chowaj się, bo i tak cię znajdę. Nie, Ciro. Zostaw ją. Trzeba się zatroszczyć o Flo i Magica. To teraz najważniejsze. Masz rację, Williamie. Poniosło mnie. Flo, nic ci nie jest. Nie, Magic, w porządku. Nie lubię kąpieli. O! Jaskinia bez dna ma jednak dno. Które wygląda niesamowicie. No, pięknie tu. Tak.
Tak, ale musimy się stąd wydostać. Nasi przyjaciele na pewno bardzo się o nas martwią. Poszukajmy jakiegoś wyjścia. Przepraszam cię, Flo, to wszystko moja wina. Gdybym był trochę ostrożniejszy, nie spadlibyśmy. Najważniejsze, że jesteśmy razem. Zobaczysz, królewscy strażnicy nie zostawią nas w potrzebie. Rozejrzyjmy się trochę. Chodźmy w tę stronę. Nie, chyba lepiej będzie w tę. Tunele tworzą prawdziwy labirynt. Niczym się nie martw. Ja nas w to wpakowałem i ja nas z tego wyciągnę. Którędy teraz pójdziemy? Nie wiem. Myślałem, że uda mi się wywęszyć drogę do wyjścia, ale tu wszystko pachnie tak samo. Zimno ci? Tak, zmarzłam troszkę. O, biedactwo, musimy jak najszybciej się stąd wydostać. Wpadliśmy w tarapaty, ale jesteśmy razem. Tak, to najważniejsze, Magic. Wydaje mi się, że słyszę pieśń przyjaźni. Mnie też. To nie złudzenie, ktoś naprawdę śpiewa naszą piosenkę. Popatrz, Magic. Wyobraźnia nie ma granic, więc dajmy bez granic jej porwać się. Ej, kto zapalił światło? A my, kim jesteście? My? A kim wy jesteście? Przedstawcie się. Och, przepraszam, mam na imię Flo. Flo? Mówisz poważnie? Ta Flo, która śpiewa pieśń przyjaźni? Tak. To dla nas wielki zaszczyt, że możemy cię gościć, Flo. Uwielbiam twój głos. Bardzo wam dziękuję. Zabłądziliśmy. Moglibyście nam pomóc się stąd wydostać? Oczywiście! Chodźcie! Idźcie prosto, a traficie do wyjścia. Tu się pożegnamy. Nie przepadam za światłem. Dziękujemy! Nie, to my dziękujemy. Gdybyś potrzebowała chóru, wiesz, gdzie nas znaleźć. Pa, pa! Już niedaleko, Magic. Szybko do wyjścia! Magic, patrz! Orety! Magiczna kropla! Ani kroku dalej! Kolejny raz przypominam, że masz coś, co powinno należeć do mnie. Radzę po dobroci. Oddaj mi klejnot. Słyszałaś? Nie! Brawo, Flo! Jak wam się udało nas znaleźć? Szliśmy po waszych śladach. Odbierzcie klejnot, Flo, szybko! Zamiast klejnotu przyjaźni wezmę magiczną kroplę. Nie pozwolimy ci na to, Imo. No dobra, tym razem wygraliście. Ale nie poddam się i prędzej czy później postawię na swoim! Jak zwykle zawiedliście! Bardzo się cieszę, że jesteście cali i zdrowi. Bałem się, że już was nie zobaczę, przyjaciele. Wracajmy do Kieszonkowa. Fiokko na nas czeka. Ciekaw jestem, jaki prezent przygotowano dla księżniczki Ami. I co wy na to?
Jak to? Mielibyśmy podarować księżniczce rysunek? Co cię tak rozśmieszyło? Przyjrzyj się temu rysunkowi, Chiro. To nowa obroża. Na razie to tylko projekt, ale będzie gotowa, kiedy następnym razem Flo przybędzie do Kieszonkowa. Księżniczka Ami będzie zachwycona. Jesteś gotowy, Fiokko? Tak, nie mogę się już doczekać ceremonii. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu. On miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień. Uśmiechnij się, bo nastał nowy dzień. Kiedy rano obudzisz się, widok ten zdziwi cię. Bo z Kieszonkowa przybył tu dziś przyjaciel, co ma ogon i sierść. A poczęstujesz mnie cukierkiem? A? Nie, zostaw, zjem je sama. Kurczaczek! Ojej, łaskoczesz! To dla mnie? Dzięki, jesteś miła, twój kurczaczek też! Jeszcze nikt tak do mnie nie powiedział. Dziękuję. Oczywiście! Rozumiem. To dlatego księżniczka nie może wrócić. Nie skończyliśmy układać puzli. Dołożymy ostatni kawałek i powitamy księżniczkę. Wersja polska Studio Genepix Film Factory. Reżyseria Anna Apostolakis-Gluzińska. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Kacper Czech. Kierownictwo produkcji Róża Zielińska i Agnieszka Sokół. Wystąpili Flo Justyna Wojczuk, Ani Julia Kołakowska, Ima Barbara Kałużna, Magic Mateusz Narwoch oraz Izabela Dąbrowska, Jacek Zawada, Magdalena Krylik, Janusz Wituch, Agnieszka Kutkowska, Mieczysław Morański, Anna Gajewska, Joanna Pach, Beata Łuczak, Krzysztof Szczerbiński, Leszek Zdun, Krzysztof Cywiński, Paweł Szczesny, Klaudiusz Kaufman i inni. Kochany mój szczeniak, słodki, milutki, zawsze przy mnie i nigdy mnie nie opuści. Czy to ty, głęboko w serce spójrz, a mnie znajdziesz tu. Czy to ty, w swe serce spójrz, spójrz, tam znajdziesz mnie.